Wow, lihat teman-teman. Widih, ada kumpulan mainan teman-teman. Widih, mantul, lihat teman-teman. Wah, mainan berlumpur sepertinya teman-teman. Wah, kotor sekali. Ini harus kita bersihkan ya teman-teman. Ayo teman-teman, kita kumpulkan. Nah teman-teman, di sini sudah ada keranjangnya. Kita kumpulkan kelam keranjang ini. Wah, mantul. Widih, keren. Wah, mobil apa itu ya teman-teman? Widih, mantap. Setelah ini kita bersihkan ya teman-teman. Widih, mantul. Wah, banyak sekali jenis mainannya teman-teman. Widih, pesawat apa itu? Wah, topeng apa itu ya teman-teman? Widih, keren. Wah, mantul. Widih, monster apa itu? Wah, keren teman-teman. Setelah ini kita bersihkan ya teman-teman. Wah, sangat kotor berlumpur. Wih, hehe, mantul sekali teman-teman. Kita kumpulkan semua. Widih, mantap. Nah teman-teman, sudah kita kumpulkan semua. Let's go, saatnya kita bersihkan. Nah teman-teman, sudah ada air bersih. Ayo teman-teman, kita bersihkan mainan berlumpur ini. Wah, ini apa ya teman-teman? Kita bersihkan dulu. Wah, sudah bersih. Ada monster hood. Wih, mantul sekali. Wah, ini kendaraan apa? Wah, ada speedboat. Wah, mantul. Widih, keren. Nah, kita lanjut membersihkannya. Wah, ada truk pasir. Wih, mantul sekali. Nah, yang selanjutnya teman-teman, kita bersihkan. Wih, hehe, ada bus telolet. Widih, mantap. Wah, mantul teman-teman. Nah, yang selanjutnya. Widih, ada mobil balap. Wah, mantul. Wah, kendaraan apa ini? Widih, ada tank baja. Wah, mantul. Nah, yang selanjutnya teman-teman. Wih, hehe, ada eskavator beko. Widih, mantul. Wah, keren sekali teman-teman. Nah, yang selanjutnya kita bersihkan. Widih, ada truk molen. Wah, mantul. Wih, keren sekali. Nah, yang selanjutnya sangat kotor teman-teman. Wadidaw, ada helikopter. Widih, mantul. Wah, mantap teman-teman. Wah, kendaraan apa ini?
ada lokomotif kereta api. Wah, mantap. Wah, sangat besar lumpur. Kita bersihkan dulu teman-teman. Widih, ada bus tingkat. Wah, mantap. Wih, mantul ya teman-teman. Nah, yang selanjutnya, wah, kendaraan apa ini? Widih, ada truk sampah. Wah, mantap. Wah, sangat kotor berlumpur. Widih, ada pesawat. Wah, mantul. Mantap ya teman-teman. Nah, yang selanjutnya kita bersihkan. Wah, ada bajai. Wis, mantap. Nah, yang selanjutnya. Wih, ada mobil sport. Widih, mantap. Wah, ini topeng apa ya teman-teman? Kita bersihkan dulu. Wah, ada topeng Iron Man. Widih, mantul. Wah, keren sekali. Nah, yang terakhir teman-teman, kita bersihkan. Widih, ada palutor. Wah, mantap. Wah, keren sekali teman-teman. Nah teman-teman, sudah kita bersihkan semua ya teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih.